Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Jumpa kita bas berngi enda erkiteken lias ras perkuah ate Tuhan. Shalom, berngi si mehuli man banta. Berngi enda jumpa kita mulihi bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas tanggal 27 bulan Juli 2020 enda. Senina ras turang, sope kita bengket ku bas bahan renungen i bas berngi enda, si niangkatken i bas Padan si Mbaru, Epesus bindu 2 ayat 8 seh 10. Menaken kegiatan enda, mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 244, Nusurlah Min, O Kesah Tuhan. Senina ras turang, mari dage sipesikap pusuh perukurenta, sope kita bengket ku bas renungen Kata Dibata i bas berngi enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, erkiteken tetap igejapken kami lias ras keleng ate Tuhan nemani kegeluhen kami. Segedang-gedang wari enda pe enggo isampati Tuhan kami, iberekenNdu gegeh man kami guna erdahin ngelakoken pendahin kami. Bapa, malem dingen meriah ukur kami erkiteken i bas berngi enda enggo ka berekenNdu waktu ras kesempaten man kami, tole guna erlajar arah kataNdu. Sisuraken kami, Bapa, nambahi gegeh kiniteken kami, gelah reh ngasupna kami ngangkai sura-sura Tuhan, gelah reh beluhna pe kami ndalanken si ngena ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami bas doni enda. E maka Bapa, i bas paksa enda, alu meteruk ukur mindo kami man baNdu, gelah KesahNdu si Badia si ngajari kami guna petangkas kataNdu man kami, gelah tuhu-tuhu Bapa iarti kami, iangkai kami, iantusi kami kataNdu e, dingen tetap Tuhan berekenNdu gegeh man kami, gelah ngasup pe kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. I babo si enda kerina alemi pe kami Tuhan i bas kerina salah ras dosa kami pe, gelah tetap kami enda metunggung ngaloken pasu-pasu rikut ras perkuah ateNdu. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, i bas tanggal 27 bulan Juli 2020 enda, Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta ibuat i bas Padan si Mbaru, Injil Epesus pindu 2 ayat 8 seh ku bas ayat 10. Epesus bindu 2 ayat 8 seh 10, bagenda nina kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Mari radu ras kita ndengkehkenca. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Jesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. Senina ras turang, Kata Dibata si niorati kita i bas berngi enda mpersingeti kita maka lias ate Dibata nge kepeken si erbanca kita kerina si tek man Kristus enggo terkelin. Alu bage, kinitekenta bage pe keterkelinen e perlu kal tetap sijaga ras sibuktiken i bas perbahanenta, sebab kiniteken si la teridah bas perbahanen tentu enda kiniteken si mate. Banci kataken kata e la ia erbuah bas kinata kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Tapi kiniteken man Kristus e me erbahanca turah penggejapen i bas pusuhta, maka kasa kai si lit i bas kita enda, dirinta enda, Pusuhta enda ras kerina kai si lit i bas kita ibereken Tuhan e, enda kerinana pemere Dibata kap. Aminna gia sekali kai gia ulih pendahinta. Kai pe pendahinta janah uga belinna, uga buena pe si aloken kita e, ai kerinana pemere Dibata kap e. Labo perban kehebatenta, labo erkiteken kebeluhenta, janah labo ka erkiteken gegehta. E maka senina ras turang erpalasken Kata Dibata si seh man banta berngi enda. Labo lit dalanna kita enda mujiken bana i bas kinilitenta. Tapi si arus ilakoken kita, e me makaiken kiniliten e jadi pengataken bujurta man Tuhan. Dingen jadi dalanta nuduhken maka kinilitenta e nampati kita, lako ncidahken biak-biak kegeluhen ku si teruli, gelah arah perbahanenta e pe tuhu-tuhu ncidahken sada sikap pengataken bujurta man Tuhan. Bage pe senina ras turang, man banta si tek man bana pe enggo irencanakenna gelah kita ngelakoken dahin-dahin si mehuli. E maka salah sada dahin si mehuli i tengah-tengah gerejanta, e mekapken ngelitken ras ngerawat inventaris gerejanta. Sieteh maka i tengah-tengah gerejanta enda pe, kerina dahin-dahin si menyangkut kegiatan ibadah, dahin-dahin pelayanan, perlu je inventaris guna mendukung dahin-dahin enda. Gelah reh ulina ibadahta i tengah-tengah gereja, reh raturna pelayanenta, reh sikapna penembahenta man Tuhan, alu makaiken inventaris si lit i tengah-tengah gerejanta enda alu payo. E maka senina ras turang, teringet kami sada kuan-kuan manajemen keuangan, situhuna kuan-kuanen enda itulisken i bas bahasa Inggris. Nina bagenda, "Failing to plan is planning to fail." Adi i bas bahasa Indonesia, artina merencanakan, ulihi kami, gagal merencanakan berarti merencanakan kegagalan. Kata Dibata pe enggo leben mpersingeti kita kerna si enda. Rencana si mehuli, rencana si matang, rencana si terukur la banci lang e ulihna mbabai keuntungen, mbabai kiniulin ku tengah-tengah kegeluhen perpulungenta, kegeluhen runggun gerejanta i bas ndahiken kerina program-program si enggo iaturken gereja. Janah adi i bas kita ngerencanaken pengadaan, ntah pe kita ngelitken inventaris gereja enda, la didahului alu rencana si matang, ntah pe merudu-merudu kita, tentuna E banci saja ka nge kari ulihna la ka bagi ukurta kal kari. E maka i bas ngelitken inventaris enda tentuna perlu kal perencanaan si matang, perencanaan si mehuli, perencanaan si terukur ia. Alu bage, urusen si pemena ras utama i bas ngelitken inventaris enda labo soal fisik inventaris e, ntah pe bendana. Tapi urusen si pemena e me kap soal jelmana, khususna kinitekenta man Dibata. Subuk kiniteken man Dibata i bas perpulungen, bage pe kiniteken i bas majelis runggun si ngaturken kerina dahin-dahin ras program-program si man dalanenken i tengah-tengah gereja. I bas proses pengadaan, bage pe perawaten inventaris enda. Pasti kerinana erdalan alu mehuli, janah terpertanggungjawabken. Adi kerinana enda ndai irencanaken alu mehuli, kerina pe perpulungen meteh ras ngangkasa kerna kai si harus ilitken kerna barang inventaris enda, tentu yakin dan percaya kita. Maka i bas pepulung danata pe, bas pepulung dana pe, labo mesera muatsa. Terlebih didukung dengan kiniteken enggo mehuli i bas perpulungenta. Tentuna enda nge kari si memotivasi kerina pepulung e ergiah-giah muat bagin seh tembe dahin ngelitken inventaris enda. I bas proses ngelitkenca pe, pasti nge ilakoken alu bujur, adi kinitekenta e enggo kin ia paguh. Janah adi inventaris e enggo itukur, pasti kalak si erkiniteken e rutang pusuh iakapna bana guna ngerawatsa. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga hal si perlu silaksanaken gelah kinitekenta tuhu-tuhu teridah i bas ngelitken ras ngerawat inventaris gerejanta. Si pemena e me, pengadaan inventaris e arus irencanaken alu mehuli. Ertina kai inventaris si perlu ilitken memang tuhu-tuhu kal e kebutuhen, keperlun si betul-betul ibutuhken i tengah-tengah gereja. Seh maka, i bas rancangen anggaran perbelanjaan gereja pe, enggo ia merupaken sada hal si enggo jadi prioritas. Erkiteken memang inventaris e sada hal si memang tuhu-tuhu ibutuhken i tengah-tengah gereja. E maka senina ras turang, i bas kita ngelitkenca enda pe, tentuna enggo siukuri lebe kai arti ras guna barang enda, barang inventaris enda, seh makana mbabai kiniraturen, bage pe mbabai reh ulina kegiaten-kegiaten ras dahin-dahin gereja. E maka perlu ka siukuri, makana barang enda memang tuhu-tuhu kal ia, adi memang kin sebelumna pe enggo lit, memang barang e lanai ia terpake, Misalnalah, ban kita lebe sada contoh barang e, misalna sound system gereja. Biasana sound system enda kam enda merupaken barang elektronik si memang kin lit nge situhuna masa pakaina. E maka, adi enggo sieteh masa pakai barang enda, enggo seh masana memang kin ia iganti, tentuna enda memang penting, janah lanai memungkinken adi e ipada-padaken ia. E maka, dengan pertimbangen gelah ola terganggu rusur kegiatan ibadah erkiteken sound system tah pe pengeras suara i tengah-tengah gereja enda si banci mengganggu kehikmatenta i bas kita ndalanken ibadahta, tentuna enda enggo sada hal si memang penting kal guna ilitken. Bage ia gambarenna. E maka i bas nukur si peduaken, i bas nukur inventaris pe, e pe aruslah tanggung jawab. Ertina pepulunglah lebe informasi alu lengkap kerna inventaris si bakal itukur e. Perlu iperbandingken kualitas, merek, ras ergana i bas piga-piga toko. Segelahna, i bas kita nukur sape kari memang banci ka alu harga si memang kin ia erga pasaren lah ninta, erga standar ia. La alu erga si paling tinggi ia itukur, tapi banci alu erga si memang ia banci kataken dengan harga terendah lah, dengan kualitas yang sama dengan barang yang mungkin harganya juga di toko lain lebih mahal, tapi kita banci ndaramisa ku bas toko dengan spek, dengan merek yang sama, tapi dengan harga yang lebih murah. Sipake prinsip i jenda i bas efisiensi penggunaan anggaran i tengah-tengah gereja. E maka si peteluken, adi inventaris e enggo itukur, e maka inventaris e harus icatatken ku bas buku daftar inventaris gereja. Bage pe teridah ia icatatken i bas laporen keuangen berkala i tengah-tengah gerejanta, seh maka kerinana pe perpulungenta ngangkaisa dingen metehsa. E maka si peempatken emkapken, bagi kata kami si pemena ndai, adi seh masana inventaris e enggo ceda, janah lanai terpesikap, e pe guna uga kelanjutenna tentu perlu icakapken, irungguken. Gelah lit keputusen, adi kin iakap si paling bijak, si paling menguntungken idayaken ku pihak si deban, adi layak denga memang idayaken, tentu adi ersada arih barang e idayaken. Adi memang kin enggo harus ibototken, ntah pe lanai terdayaken alu erga sebagai barang inventaris, tentu ibototken. E pe laporenna harus ka nge enda jelas ras turi-turinna kerina, asa bancina ieteh perpulungen e kerina gelah ola lit tersungkun-sungkun ia i bas pusuhna. E maka si pelimaken, i bas ngelitken barang inventaris enda, terkhusus i bas gerejanta enda, erkiteken melala lit piga-piga jenda barang inventaris. La terjeng benda-benda bergerak i tengah-tengah gerejanta, tapi lit ka benda-benda tak bergerak. Lit jumanta si jadi inventaris gereja. Lit ka gedung piga-piga, mulai arah gedung gereja enda, gedung KKR, rumah PKPW, Bage pe si terbaru empakken Gedung Serbaguna GBKP Runggun Tiga Juhar. Enda kerinana tentu membutuhken perawaten. Asa bancina ola kal min sempat teridah, tapi lit kesan kai si enggo ipala-palai kita persada gegehta guna ngelitkenca enda, guna menunjang dahin-dahin kegiatan ibadah ras dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta enda, penting kal enda ijaga alu ngerawatsa alu payo. Ola kari sempat, misalna, gedung KKR e lanai ka terpergunaken, erkiteken lanai iakap nyaman, erkiteken mungkin lit kerusaken-kerusaken i je, si sifatna pe banci saja mengganggu ketenteramen beribadah man anak-anakta. Ataupun mungkin saja enggo lit je ancamen erkiteken mungkin lit bagin-bagin i bas gedung e si mungkin banci ia ceda ntah pe ndabuh, ntah pe mbulak. Asa bancina si bagenda rupa, sesegera mungkin enda harus ipesikap. E jadi prioritas. Ola lebe ukurken si deban. Apai denga ka inventaris si mbaru, apabila memang hal-hal si mendesak enda, endalah lebe si pesikap, si rawat kerina inventaris enda. Gelah tuhu-tuhu, arah uga kita ngelitkenca ras ngerawatsa enda sue ras bahan renungenta berngi enda, teridah uga pengataken bujurta man Tuhan i bas kerina pasu-pasu ras kiniliten si enggo ibereken Tuhan janah si enggo sialoken tengah-tengah kegeluhenta enda. E maka, erpalasken renungenta berngi enda, mari dage senina ras turang, sipakeken kinilitenta, sipakeken dirinta enda, sipakeken pemikirenta guna banci sipersada rusur gegehta i bas kita ngelitken, bage pe merawat inventaris si lit i tengah-tengah gerejanta, gelah arah si e pe teridah kita ngataken bujur dingen pe mpermuliaken gelar Tuhan. Mbera-mbera, kata enda erguna i bas kegeluhenta. Merefleksi, ngingetken kita mulihi, uga kin arusna kita selaku anak-anak Tuhan ertanggung jawab i bas ngukuri kerna ngelitken, bage pe ngerawat inventaris i tengah-tengah gerejanta. Bujur, Tuhan si masu-masu, kata enda man banta, erguna man banta, janah pe jadi kemulian man Tuhan. Amin. Tole senina ras turang, kenca kita enggo ndengkehken renungen i bas PJJ-nta berngi enda, mari ras ka kita, alu ermeriah ukur kita tole sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden, GBKP nomor 187, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia. Si ras turang, i bas ngujungi perjumpanta, i bas perpulungen jabu-jabunta, i bas berngi enda, i bas kita enggo ndengkehken renungen Kata Dibata si jadi bahan guna tetap kita ngasup ndalanken pedah Dibata, tole mari ka kita erpengendes man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Si enggo bereken Tuhan nandangi kerina anak-anakNdu, i bas kami banci erlajar i bas KataNdu arah perpulungen jabu-jabu berngi sekalenda, o Bapa. Gejapken kami, Bapa, maka keterkelinen kami, kiniliten kami pe kerinana enda ulih pemereNdu i bas keleng ateNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. E maka arah KataNdu si enggo idengkehken kami berngi enda, ersura-sura kami makeken kerina kiniliten kami, Tuhan, guna ipakeken pesikap barang inventaris i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe ngerawatsa kerinana, gelah kerinana enda tetap banci ipakeken guna pesikap dingen pehuli ibadah ras pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Jenari pe kiniliten kami enda, tetap kami ngasup makekenca guna nampati senina dingen turang kami, gelah arah si e pe teridah maka kami enda ngasup ngataken bujur i bas kerina pasu-pasu ras pemere Tuhan. Endam Tuhan pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Alemi pe kami i bas salah dosa si lakoken kami, gelah tetap Bapa metunggung kami igelari anak-anakNdu. Bujur Bapa, terpuji ermulia Kam, reh kami ertoto i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang, i bas perjumpanta berngi enda, enggo seh kita ku bas pengujungina, tentu meriah dingen malem pe ateta, i bas waktu ras kesempaten, kita enggo bereken Tuhan waktu ras kesempaten guna tole erlajar i bas KataNa nari. Mejuah-juah man banta kerina. Salom, Tuhan Yesus memberkati.